Njengokumfundisa eshumayela okanye umvangeli eshumayela nje wena kwesithulweni uzibuza umbuzo kwento zibhale kuthethwa ngaso akuba ndingalunga ngale ngawuthi inhliziyo yakho iya ekuguqukeni. Apha emntwini kukho into eyafakwa nguThixo ekuthiwa sisazela. Ukumoya akuwe futhi ofuna uThixo noba wena inyama ingamfuni. Now njengokushinyelwa nje lo moya uyeva nowuthinjiweyo oqinezelwe zizinto zelizwe. Xa lishinyelizwe uyaphakama la muntu. Into nawuphakama eqinezelekile. Nguwo ke ngokulo athi kuwe iright le nto ithethwa. Then kube khona lumelanayo ke lo ovela kuSathane. Lo mkhulu ke obucontrolayo oseanda ubukumkani bakhe. Ngoba xa uYesu engekho you are under the kingdom of darkness. Usebukumkani bomnyama. Na uma ke ngokushayelwa lo okukhanya ocinezelekileyo. Umane ubuza usithi lento uyifanele. Kuwo lo owenza ukuba ube nenhliziyo ekhale ukusindiswa. Nabe khona ke lo lemimoya ilwe apha kuwe. Lo kaSathane uveza izinto aqinisekileyo uba uyazithanda ezi. Kanti ke uzophila njani? Awubandi kumfana amantombazana amathathu. Nkosi yami. Uyayiyeka lamabili ekudala ndinawo aveze linjani. Ikhona lisentsha esathandekayo kakhulu. Esiyana amathathu. Khona li number 1 kodwa ndiyawaluza lamabili lula xa ndiya kulo Yesu. Kodwa xa le yesithathu nje bakungangathethwa kuthiwa mandishiyeke nayo ndingamamkela Yesu. Akwenzeki nje izono zakho zesifana. Kukho izono apha emntwini zexabiso. Nkosi yami. Kukho izono nje apha emntwini. Angaziyeka nanini futhi xa ithanda. Khona izono nje ozitya nje. Azenzi lutho apha kuwe nanini nakuthanda usiyeka ungasiyeka senthe ungasiyeka ungasindiswanga usiyeka ungayanga nakuYesu siyeke nje ngoba kakade into yenza nje kodwa izona apha emntwini ekuthi xa kuthethwa ngazo zithi qatha nazaziyo uSathane uba ubani ndimbambe ngento ethile. Nkosi yami. Now nawufika ke ngokuzosindiswa uSathane uyaziyeka ezi azaziyo into yokuba zi-useless apha kuwe. Awusibali zingonothi apha kuwe. Asiyeke azibeke ecaleni angathenda ukuthetha ngazo soza kuhlupheka ngazo futhi ngoba uyazazi uba xa usiya kuYesu zona awuzibali nokuzibala uba singakusokolisa ngeze ukusokolisa. Ndana bese kuba ezaqhuze ngazo athi ke mfondini ke ndiyabona uyafuna ukuya kuYesu uyamva lo kuthetha ba uthi xa unoYesu afuneka ngibele wena uzoyithini uzoyithini ukwamkela uYesu yi-decision. Sisigqibo esingekho lula. Sisigqibo othi xa usenze phantsi kwemeko ezithile. That's why iBhayibhile lisithi xa umone izulu liyavuya ngoba lazi imigudu lazo indlela sokole ngayo lo muntu ekwenzeni esi sigqibo sokuthi Yesu ngena ngaphakathi. Uma ke sawusenzile leso sigqibo sawudecide imani bazamama akekho sindiswe esithi ndizawuziyeka xa sendisizile. Kodwa umuntu before aphakamise isandla usuke senzile isigqibo esithi uSathane xa isithi alijonga Sathane nalenzoyeka ngoba ndiyayifuna laa nto. Athi uSathane lena athi umntu nalenzoyeka yeso sikhathi esithi nalenzoyeka uyaphakama laa mntu ebefile. Usuke kuba strong ke loku the inner man because uSathane udlala ngathi ngenqaba indoda yaphakathi yenziwe weak isonke. Kodwa uma selifika kule debate yokuthi uzoyilahlale iyafuna laa nto ayiveza
iyavula le nto. The man isithi ngiyayilahla le igeyina amandla le nto yaphakathi. Aphinde afelela le ndilinganesa bazoyilahla. Iyayimasongo le nto yaphakathi. Esenephepha lakhe lokuqina edide lintoba ngoba ndiseyunivesithi nje ndifunda ngemali yale nkasa. Xa ndiyilahla le mali yayizohamba nayo kungabikho mntu endibhatalayo. Andisondeli uzofunda wenza ndithi mathoba sepha noba ndingalahlekelwa yimfundo ndake ndiphasa le nto ndiyifuna. Yasikade ndisithi ndiyayilahla nale endifundisa esikolweni eyunivesithi uyaphakama uyinamele. Indoda yaphakathi uSathane ehlala ngaphi nje kufa indoda yaphakathi. Kufana mntu wakuthi ngoba senza umntu afane naye. Kufana mntu wakuthi ngoba nasifuse. Kufana mntu abathoba ngalawule. Wathwe sisola kamzini ndiyasiyeka isola uyaphakama Nkosi yami. abanye bonke ayiphakamile laa mntu nabathakathi ngebalelane na ayiphakamile laa mntu andazi ngomthakathi. Ayiphakamile laa mntu andazi devoloshipasi. Ayiphakamile laa mntu andazi mphungulu. Ayiphakamile laa mntu andiyazi kuyoleka ukuba ndingathi ndiphangele umgubo ndihlale kuwo ndibe sendimotshakala inyawo. Uyabona xa sephakamile umntu wangaphakathi unyathela ipoyzini. Ayiphakamile umntu waphakathi imigubo yabaphakathi ayisebenzi. Ayiphakamile umntu wangaphakathi onke amayeza afakelwa wena akasebenzi ngoba beninamel uvukile. Waphakathi ayiphila isono siyafa. uJesu kuma ekhuluma kule ndawo ukhuluma noma simnqule uThixo. Simnqule ngomoya nangenyaniso ngoba umoya oyingcwele akadlelani nenyawo, udlelana no-inameni. Niyanimonela nokuba umuntu aprofete kodwa abe namanyala. Nkosi yami. Which means u-inameni ufile. Apha kuye kuprofeta umzimba uqatshelwe ngumoya wangaphandle. Because umuntu xa eprofeta akaprofete namanyala. Nomuntu oshumayela akanoshumayela phindalala amankazana. Xa umuntu eshumayela ethetha ngoThixo ophucula abantu ezolweni elala ngamankazana kushumayela indoda efileyo. No-inameni ufile uphila apha kuwe isiqu saze isiqu sahayijekwa ngumoya ongcolileyo. So umoya ongcolileyo ke uyakwazi ukuyiqhuba igift yomuntu ashumayele umuntu. Thina sibheka ukugijima kwakhe nayo yonke lento ayithetha khulume ngelimi ezintsha ehlulwa yinkazana. Ngoba ke kongakhuluma ngelimi ezintsha ezivela kumoya oyingcwele oyiswe yi-boyfriend. Akekho umuntu othetha ngelwimi ezintsha ehlulwe sisono. Ezo lwimi izezikamoya oyingcwele. Inola nje ukuyimimisa amadimoni. Ndifuna siyazi kodwa ilwimi zamadimoni. Ukuchaza umuntu xa kuthiwa uno-Holy Spirit, leli gama lithi holy lithi ukuthi a clean spirit. A clean spirit. So akwenzeki ukuthi ndibe naye umoya oyingcwele kodwa kuphinde kuphila amanyala. No. Le nto ndiyishumayelayo
ngishumayela into engenileyo emoyeni wakho. Kodwa uma ngishumayela umoya ufile, ngikhuluma into engiyiva ithethwa ngabantu. There is a difference into oshumayela into kaMateyu nento ayishumayela eyazi. Because egama lithi holy litsho a clean spirit. Apho kufike yena umoya ongcwele, noma benikathi nisehlulwa ngamankazana, madoda mhlada babhadiswa ngabantu bekhonkomesa siyithula ethi asuse izono zabo. Amandla kamoya wethu, imadoda, amandla kamoya. Umoya ongcwele lo ongahlambi izono zabantu, ngoba izono zikhutshwa ngegazi, zihlathululwa ngegazi. Kodwa umoya ongcwele umaintaina, ugcina umsebenzi uYesu awenzileyo. Those who baptized by the Holy Spirit, ababanamhla wabasaphindele ezonweni zabo. Umoya ongcwele uye orivila, otshila uthando uThixo akuthande ngalo. Singathi thina mfowethu uthandiwe, utata wena sithetha ukuthi because ngokuthandiweyo xa umoya ongcwele engekafiki, le nto yokuthandwa kwakho ayembulekanga kuwe, iba yinto engenavelu. Kodwa xa selefikile umoya ongcwele, le nto yokuba ndithi ndinoYesu, nenoba ndithi ndinoYesu, ndingenela uthando lukaThixo, athi umculo lakhe libanzi, ukuze ndilubone ububanzi balo lutshilwa ngumoya, lujulile, ukuze ndibone ukujula koluthando ngumoya. Ukuthi sendingenela uthando lukaThixo, kufike nje umfana athi uyandithanda, ndidakwa luthando lwakhe, kanti selufikile olukaThixo latshilwa. Limoni madoda, sivele emaphandweni abantu abathi bayasithanda, kodwa lukho uthando oludlula uthando. Asithandwa ngalo kuThixo. Umama wami lungaphansi uthando lwakhe, utata wami lungaphansi uthando. Alithande ngalo kuThixo, kodwa lodwa ngeke ndiyazi. Oh yes, Lord. Oh Jesus. Ndiyibona into yothi umuntu usezindisiwe athi ndifuna ukwazi abazali bam. Nkosi yami. Uyabona udala licimba livele ukhumbula izihlobo zenyama. The love of God lufike luvala isikhala sikamama notata ongamanzi. Ubusokola umfune kwakaSiyesu, luvele lufike olathando kuThixo, luvele lufike luvince the Holy Spirit. Yekeni ngesithandaze makhona. Na umoya ongcwele ke xa engafikanga kuwe xa usindiswa, uhamba noJesu ongamaziyo. Kulula ke ukuba kungafika zikwazana ndiqhatheke lula nje, because ndishumayela into endiyithathe eBhayibhileni engareviwanga, engatshiwanga tutu. Siyathandaza labo bamqulayo uThixo, bamqula ngomoya, ukuthi masiweshiba ungekayiculi le ngoma iculayo, iqala iculwe ngumoya.
iproblem yethu thina inyama lentomisa. Yabona inyama itomisa kuba into zihamba kakuhle. Yabona inyama itomisa kuba into zihamba kakuhle. Xa sekubheda inyama inikeza imbuzi ukubina uThixo. Ilingeli bivutha apha ikwazi abantu ndiyabona sigcwele uThixo thina soyiki kwanto kodwa inyama ayimelani nezinto. Athiwa Yesu sithi kule ntombazana ke ntombazana ngoba nina benimqula wayengasakhulumi apha kule vesi Holy Spirit. Wayekhuluma nomoya. Not the Holy Spirit. Umoya. Ngoba le ntombazana yayisithi thina sakhelwa eliqulu. Lo mthombo sawunikwa ngubawo Jacob. Wayesithi uJesu nina niqula ngenyama. Wathi kanti kuzixetha lapho inyama ezawuyeka ukunqula kuzafuneka ibe ngumoya. That's why abantu bethi beworship team uve kuthiwa balalene bepha. Akhulelwe umuntu. Ehle bayiqongeni ngoba ekhulelwe. Kangehle ngoba elala ulele ndoda ngomgqibelo ngecawe wayenkozweni yakhe wazipopota wawuhlabelela ingoma empumweni izolo uvuke endodeni namhlanje nalushumayelayo uvuke enkazaneni. Laba bantu baqula uThixo hayi ngomoya bamqula ngenyama. Never xa sele uqula uThixo ngomoya ungene kulaa nyama, ungene ube sawuqathaza uyobamba imayiki ngoba uqala ubamba imayiki uvuke esikolweni. Zawuthandaza nani uma uyabona nezindawo amabandla akhona nje amalungu abantu kodwa bazalwanga babantu uThixo ngabahambi becala. Because funeka sizale uThixo asizale sizaleke uThixo ngoba asikwazi ukumelana nokubi belizwe singazalwanga uThixo ngoba akekho ongafeyisana nokumngcola without ukuzalwa uThixo. Umoya xa ukhonza ngaye uthi ungekasikwa ngabantu uzisike wena uyibone uba ndisafanelanga kubantu bengumzalwane. Abantu abaninzi bawa bafinde bakhonza bawa bakhonza bawa bakhonza so yenza ke ngomlento uba i-holiness ibe into engathethwayo. Le message lapha phandle ethi lizawublesswa lizawuthi iba mande enyameni kodwa emoyeni kuba khona ipain ethi le nto siyihamba apha yikho uyakhalaza uspirit. Inyama iyajabula xa kungathethwa ngesono kuthethwa nge-material things, kuthethwa ngokuzawutyeba, kuthethwa ngokuzeba nento ethile kungayiwa apho ugula khona umntu. When the Holy Spirit edrayiva etsala umshumayeli ukuba kukhona ulimelele angayidingi imessage yenyama yena funeka elandwe emoyeni. Bayakhubeka abantu bathi ushumayela rafu ophetha ngesono ngoba inyama le bakhonza ngayo sayijwayele into zenyama. Umoya ufuna umoya. Siyathandaza abantu. Kawufuna 39 wale ncwadi khawuleza ithandazana 39 baningi abantu emhlabeni ababhubhayo abadinga ivangeli lokubaxelela
ukuthi khona owafela abantu, the Holy Spirit. Funa standards kaWes 39. Kekalaku kwakholwa kuye into eninzi. Bakholwa into eninzi. Yamasamariya. Amen. Kwicawa ndizazi icawa zenu. Kodwa xa kuthiwa sicela abantu abazawungqina ngoYesu, basaphakama ngoba baphela abantu abangqina ngoYesu. Abantu abakhona ngabantu abathi ndiyambulela uThixo abaphandle ndithenge imoto ngenxa yomthwalo lukatata. Esuka akenidizana ule Yesu ndingene kule nkonzo ndingaphangeli ngokuthe ndangena kule nkonzo ndaqeshwa ngenxa yokucobola lapha ekhaya. Abantu bathi amen. Akho Yesu ulela wathandeka uYesu sekulwa kakuhle ngoku nomuntu wami i-relationship yami naye bendiba kwi-relationship 1 month ihliphele kodwa ngoku sesina 3 months ngoku sikule relationship ngenxa yokucobola lapha ekhaya. Nkosi yami. Hayi mama ngoba ucobo luyasebenza lapha ekhaya. Abekho Nkosi yami. ulana bathandekayo fike thina enhloko cobola lapha ekhaya liyasebenza ngaphi. uYesu akekho ayisebenzi nje lapha ekhaya ucobo lalapha ekhaya. Kanizamazi onke abantu beza begijima ngoba kaloku bafuna ukwenzelwa izinto abanamsebenzi ngoYesu. Siyathandaza ngakho kucacela amangqina abantu abasakwazi ukuphakama ngoba la moto yabona ivelu yezinto zonke ziyavelela izinto yixabisa. Imoto ndiyivela namhlanje isetsha 3 days sendibela amabhongo bendawo. And uma usithi kum ndithenge imoto umuntu ongena Yesu ohlela kwabasizwa uyibale le moto wethu andiqinde imoto enkulu kakhulu yakho awubona bakho bahluka bonke nto ndingayisebenzisela ngoba lo usathekeza imoto ephansi uyambonga la Yesu wakhe. So ayikho into ongazicoba ngayo uba wehlukile ngenxa ye-material things iyodwa into engathi kavimba ehlethwayo Ramaphosa nenhlobo yonke imali Ramaphosa kodwa unento angenayo eyakhe yaxabiseka Ramaphosa wende kufika usuku lokufa Ramaphosa yonke into anayo yaphela nomhlaba. Nansi into esenza sibe ngasentla kuRamaphosa uKristu ekaphakathi, the secret from God. So xa umondweni engaphakathi kwe uveza ixabiso lokuba noYesu. So that xa uThixo kunika izinto unganqabi izinto ngopastor unqulele. Siyathandaza bathi babizwa aba bakholwa bengabizela uba lo muntu nawe ndenzela ukuthi uthi lo muntu ndixelele zonke izinto ezenziwa basuku njengoba bethu basukuma kuba kuthiwa nanku umuntu oxelelayo uba ubulawa ngubani. Basukuma abantu baleka umuntu oxelela uba nibulawa ngubani. Abamfuni umuntu oxelela izinto abazenzileyo. Basukunyiswa zizinto ekuthiwa uYesu zixela zenza lo senziwe nguye. Akathi uYesu ubulawa ngumuntu uthi nazi izinto zenziwe nguye. Nakho emesihlalweni uthi esidlangalane ngizanibone indoda ekuxelele zonke izinto ezake nazenza. Uyabona uba batsangwa abantu abatsangwa zizinto esiqayisa ngazo eziphathekayo. Bafuna umuntu ozothi nanku umuntu otshintshe impilo yabo. Kumasamariya Kwakholwa ngenxa yelizwi lentokazi verse 42. Kanjalo babesithi kwintokazi leyo asisakholwa ngenxa yomthetho wakho. Kuthiwa-ke bamthenga bafika kuYesu. Verse 4 apheka amaSamariya kufika kuYesu ambongoza ukuba
bazawuhlala khona apho iintsuku zambini. Jesus. Baba baninzi ngakumbi abo bakholwa ngenxa yamazwi kaYesu. Baza bathi kumfazi lo asisakholwa. Zange beneliswe kukutsho kontombazana kodwa bamcenga bamkhosi. Uthethile ntombazanini. Silapha nje sikholwe yiyo. Sidlulise kule ntombazana. Sidlulise kule ntombazana. Asifuni ukuphelana kule ntombazana. Uthixo ufuna abantu abangazukwaneliswa ngabefundiswayo. Funa abantu Thixo abangazuneliswa zicawa bacawa kuwo. Abazawuthi yes, sifise nawe. Sidlulise ngoba kuyadlulwa. Kuyadlulwa ebantwini. Kuyadlulwa kumaprofeti. Kuyadlulwa kumapastori. Kuyadlulwa kumabhishophu. Kuyadlulwa kumabandla ethu. Sidlulise abajelezi nazilenhlanhla thina babonakala ba siyangena kwisitirawo senu. Awungena phana khalo sebanya yamadoda anikhathileyo ba alengena abantu alibade zami afuna ukuthatha nefoni zami ezi ndingene ndikumiste othile kumele ndingekhathi ngapha ndenziwe ikhotofoni andihambi nje ndifuna nomntu ozondibulisa nondaziyo ke kandiphathe kandifika ewe ngapha iyama le nto iyandiqaba fika indibekeze kodwa isitulo ekwahlala imntu senkunzi yalapha ndidluliswe kwesi situlo sikatata ndibeke kwesi sihlala ibhayibhile yami sikubeke kakuhle pha xa ndizawushumayela andiphathi ibhayibhile yami inzima kakhulu ebhayibhile yami isimbo sokuquliswa isithili singaquli. Nkosi yami. Ngenxa yokuba abantu baseSamariya zange bayifune into yokuphelela kwintombi yaseSamariya ngoba babesoyika le nto yokuba funeke bayikhothamele because abephelele kuyo besazi le ntombazana bevela le ntombazana bazisa uYesu yile ntombazana bazawuthandaza yona yiyo yodwa evela amazwi kuYesu yiyo yodwa zomani bedlulisela Siyaphanda sana lo mfazi